mbere ya bunge ya Senate nonto rambere na chokirwe na ni kamiti ya 11 muchokirire yele achokwo ni bunge yonthe na rere ya thatu bunge ya Senate ndiretikirire kithikira ya mbari ya Meru bari bunge yonthe kenda Kenya yonthe thirekyo ni bibyongwa bikuria county ya Meru utubororeke mubango yo turi na Chiko Mantele ni musiasa ni mubiashara na turi na Kaimenyi ni abisa kiri obisine ya senator kiri county assembly ya Meru itukwenda kuolere tukborware mahite ya gavana Kawira kuringanitho yo kaiteneka ni ya makai muno ni ya thatu wake ni ya kwana ya kwani gavana kana achoka wora achoka na in case gavana achoka ri Meru ikethire kariate kaiteneka kuthirite kwina mpatho inene muno atika bunge ya Meru na gavana wa Meru Kawira Mwangaza arani na batwe gulukira 40188 no namba yetu SMS through live kuri Facebook through live kuri YouTube kethira nkithoma ntumiri ciaku uratuwite na mbere na mubango yo ore gavana wa Kirinyaga ani Waiguru atumiritie bo bare nyuma yo mowo gavana Kawira Mwangaza. Karibuni sana gentlemen. Thank you. Now Mantele kama mbriria na wewe. Rino ya thatu gavana Meru Kawira Mwangaza ikitwe kiri mbunge ya Senate na nere ikitu na mahiti ya manini buru mahiti ya thatu wake na iki na aikitu ni mwekuru mwenzake. Kure na wiriro thaimi bi bwa mbunge ya Meru kuona justice no turiro ya tano ria ya kuimpeach governor lakini nere ya thatu ikinyete mbunge ya Senate. Kambo ya Mutembei mwamba kinyaka ya maitangiri na gathitanga wa maitangiri yo so itokothwania tha senate ikolelia tukwa ba mwengi utheri ibolelia makosa yarathithitie na baite amba kuringana na makosa ti lazima witho na makosa 10 inye kosa rimwe ndirikana kwe deputy CJ but are something barasa akwerie tu mwari utu so jabara bakarashia na ibyo bya mwingire so makosa ti lazima yethe ya maingi makosa ya Kawira yengi muno kaya tumba kwandikika yonthe kene tuko yandiko ya thatu tene diete yo leli makosa Kawira yakandiko yandiko nthe yonthe kusindi manto yara otebio oti makosa atibwithitie kaya te andika kayonthe na tone ndiando nya assembly ne thwani ribu ya kukwikira ya thatu yau at least yo yomba kueleweka ogekira makosa ya maingire muno yete yonthe akauma yotheri lakini ndi ya thatu ya assembly beno saindi bwayo na bakumia uma I think senate no yo lelie makosa uneka ikoya atua kusito mtu wenda gutura kuanga ku impeachment cie Meru ugagothwa ngweni kuritwa ugagothwa Kawira ntukuru umire senate embere na yira watanira na assembly na ritangwe burabwiri nyeti lazima nyango wataniro bibi na batingwe utima kosa kuthithio tishiri yako akuna atu tumira ofisi yake bobui inyaga eba bate ogethania na MCA utima kosa bona yo muthita utomba gweta kuendia senate wakati te watanaira manto ango watano no kenda ka winkenda toka watanira lakini ngwe nebwiri kuritwa so makosa era assembly dai ke tin kona ya norito na hii makosa senate yo lele buya ibe to matubaromba bakenda kuthikiria manto akandi agenda nonto no Kawira setha bolele makosa yaya inauma na ibe to matobera kuma ruare mwanka Jumatatu kwena kinya weekend uno beye Meru bonde baeta kona kwa kona na kariara muno Waiguru ruare governors ba G7 bakuburi gwethora be Machakos na iwa vinya ndeti ukurura sibitari I think sibitari ako aoka modern Machakos lakini kwetu Meru baitura Kawira achoge bagwibo ko watanira no bate muracia menyange kurungishu iburi gwethikuracia mwagurungiri imbina mbi wethetie kenda tuminyo kuthetera ndiko go twiko tebio Kawira ko ethia ri Waiguru wewe muthetera tukona Kirinyaga bura yendelete na ngwira Waiguru aritete dams ira Waiguru akete nyoeta akire moyere eranto bamwe abokerwe ejarwe kurima be partnership na national government na county ya Kirinyaga lakini Kawira kaba tu muri abo muri to akuthetera imbi wethetie
tuto mwengano ntu mwekuru kegato korona mwekuru kinya ba iguru tu tho tukuiwa bai ya tuketho tukuo tibio betheti akino kuba tukuo o iguru na ritete ngui wa vinya nteti na ritete ngui Gladys Wanga hari ritete ngui ha o iguru we ni wari nya America no ke ne west Germany o chair o Council of Governors na ringi o ni bueno o mengero on G7 New York no nta muti yake gwengo diritere so ako lele mwekuru no lele ri antu ba miru imbibedre tu ngavanora ikuo. Okay. Kaime bwithirite kiri impeachment irengi atongeria na mbere baba ingi ibawire impeachment ira na kumirwo na external forces. Eno G7 ye kumira werune na bakua benyuma ya umowo governor Kawira Mwangaza. Kandi ye kayombo chetha ringi maybe justice kare kuonekana ura bomwire bo justice itironekana. Bere ma bana mutembe kanjo ke kanya kanke thie mumiru mwire muga na ibwaga nuntu bakwithirwa gwatanirite na bautwi kiri kipindi giki kenda tumba gwika kwerimishana na kinya gwitana ume na kwiribwaga nuntu bagutugwata ugeni buge oni from where sit nte kuigwa ndi no gwa ati justice no irege kuonekana ati ni point ni untu bwa mbere last time leo tukuga impeachment iwingi ni chiatonyerero ni external forces tutonete kikundi ja giki kya G7 kiumirite publicly kiuga gigutethia umwe wao and this time round bakumira publicly so kulingana na uni rira bataumirite publicly things went wrong rira baumira publicly I do not expect bethurwa kuri kandi chikuithwa anywhere na nchoke mbuge bwaja iri kuri gintu ndiraigirwe mheshimiwa Orekina auga ari senate auga ati natumiri mbecha ne antu bamiru from either side no ta kwero kuro mutumirite chiringi yake mwira nena kiri kiambere kaye kumwira amiru ba respect me bara tuije na guketha ni agencies ikuga amiru ba expect you serve justice you know justice igutegera maitia jaria already governor is impeached county assembly amiru ni impeached the governor so senate kiraitite gutegera ikethera maia jaria ijakinyitie threshold ya impeachment na yento kiria senate igwitaji kuthithia te kunenkera in one favor igutega sheria requirement ya sheria ri niriko sheria iriuga antu bande ko bangana obichine ku governor wandikite antu bangana sheria iriuga governor cha end of the executive no implementaga resolutions cha county assembly no go implement resolutions ira county assembly ikurukitie no kethro ti go implement sheria ni kwetere mende yoro batere kuthithia riro ti implementete riro tira implementire no thingataga bu sheria ekuga yes or no so kulingana na uni kuona ni justice ekasaft kiambere kiria gikumbira justice ekasaft the fact that igoro but echo riria senators ba debataga motion ya kethra bete committee route kana it is yesterday maybe at my end of time riria barandi betaga kethra bete committee route kana bete route ya plenary ikurari na agreement inene muno that bete plenary na nikitumi barendaga plenary ikenda both assembly governor na kinya the people of Meru Pedro ibategete imbie kuendelea kinya uri orinja risabu ategete kisi uri kwa Ajundi TV ne wengwa na kuigwa kiri point fulani ri they convinced beyond reasonable doubt so governor ana publicly convinced governor achoka publicly convinced so ntekwa ndani kujukia point preempti kuna senators bomba kunjange no ntonte one of the senators but kulingana na uni argument yao on the floor of the house dira barenda gwita plenary kenda mtu on the ategete you know committee ezi tuthara tu forward imbie kuendelea na arguments but ria committee retreat gwita kuandika report kutu withara ategete report ikiandikwa but when dira bejite plenary kinya bakiringa kura mtu on the ari macho na kuona kura chiaringwa chikaliona so to me ni kuigwa justice ekasaft na
ndigwa justice ka served ni unto bobongo ibakamite out right kuga nande at this point issue ye Meru to batere ko mitegera critically tweaking both in governor igwe wengo na serve to with justice na kinya MCS by iba serve to with justice na Mumeru na are kinya kaimenyo kwa ali aje igwe na serve to na justice. Wow. Mantile ini impeachment ithatu ikinyete kire mbunge ya Senate. Imbi mwanya impeachment ithatu na ingi silesi titekire mbunge ya Senate. I think Mutembe Gen Z nera okiriria Kenya muno na ume ubwingi. Okay, akothika na impeachment iracia mbere muthitangi oro thitangite ni county assembly ya Meru no muthitangi kawiri muthitangwa na bila mtu ambitha shwa byo kinya ithiri court ni nyethiri senate biburi guthia twa uyu wathitangire ibi na biugire usaindi bwake ibu na bu oro no ku defend aburi kureta usaindi bu bukwantethete bu na buriku. So I think around ye ne buri kuthore na mwanya senators bakathia tabira biara example impeachment ira to akelogera Mutembe wonere mantu yake biri ya mantu ya nga sijui nga ng'ombe na bila senate county assembly ya Meru eketi tio baiketi into bila bionde clip ira cia setha rira nga kuthitanga Mutembe lasimo endie nawe defense yeku. I think tuenda no senate bolelie assembly yuwete bi ujo bya ku defend ya byori go bi assembly yuwete kai manto yange tofauti byo tuenda yichange byo to marende nkethi cio tethia no nto ende bare akole kubirithia uma akenya baba kethia ti Ameru aki ni akenya baba kethia kusi ukiakwithira mkwa nuyete kombe uburi kuya no saindi na obo kwanti yete kombe lakini ukena ndetu inge tofauti ikiakwetegerwa ke senate ute senema tu eto setha senate nore ko wishe ko pretend kinya kwete boboya hapana ne senate rade ngato ete kawira aero nafasi eko setha senema eko edia mantu ya take senate so to enda senate dai bele wa Kenya bonde iba kumya uma anyare ito ishi tona hakika tutale abagwedia eitarira lakini dai ba tuturenda ri makosa ya assembly ya dhatu senate yo lelie na ituko ibibira to mrenya wa manto ya Meru ye norito so ibo yo lele norito bu iro mwanya tukona mwanya yuaye na ire ingi ake bila assembly yuwete bio lelwe edro assembly de no saindi bukwana bere assembly babure botino saindi bona bu lakini tueta kuthomerwa tueta kwiro ringe ya Meru ni amtoba ndo bonde bele batendo ibo lele ke ni anto bo inge ba endo kinya muntu ndo bakainge no bathikiri lakini ngoete kia senate na brandro ne bakidivate bakiwane braba kwenda yeta na bathikiri bonde itugite kia batwa akieto turi Ameru na kinya kawira nyawe na hewe akiewe kuko tuwe kabira tuku ofisi yake andigite anto baingi na kuri antu cash na njara kuko tuwe kakone ne be kuwa atirite kinya we nawe akiege batinde bitu kwenda ni akietendeke njira cionde. Okay. Kaime Meru thai kuri Ameru bakua tuthalie county yonde tuchoke ndebene ya makarena thirite yake advocate bunge na governor bonde babati kwana anto ba seek fresh mandates makarena no mo kudigi kiwa governor atibui but now na kwa advocate akiwa na aronere kwe arume bakwinyilia governor Kawira Mwangaza na bakwenda Mwenga nontu atikwenda mantura bakwenda. Is it true that maybe governor Kawira kakuinyilwa nontu no kumira independent candidates kana kaitene katu kwaria Meru ne batire kutharu obwo Ameru bonde bachoka ndebene of which indronere one of the senators Wanadia Kiwa dhaiko tiombeka na issues zile kuringana na article 192 Meru itumba kutharu nontu tegeiri in crisis ile endeka kutharu ko Meru mbere Mamutembei mbuge nteto kutharia Meru thai tiombeka ni untu kwena threshold irage katiba ikio no moka mbere makwithiro guformetwe committee ya gutegera thina ira chirio ne the recommendations no moka kwithiro kwina IBC ya gutega chaini na kuthi na kinya kuringithia kura kwina mantu ja maingi jira ki process ile suspension nteto u chitumbika but I'm asking myself behind my mind
nonto itwigagwa Mumeru tene twera kwa ngie mwene yo raia muthuri, but in real sense ngie gatonya chaine na inda kuragia the other day igatonya chubune antumire yo nonto muthuri chubu ngie gatonya chubune ka chubu yonde yo kawega tewa igaturwa chubu ng'ombe kuthinji ng'ombe ujuri chubu ekinyithwa riko ngie kuma from nowhere tonya chubu nerea ka chubu etura wa yonde kugatwika anto bonde batekunda chubu no ingi itagwa chubu ekaringwa anto bakanywa so in the, na thaiji so in your contest kulingana ngi biao kana kulingana woni thaiji kinya ngi etonya chubune tinya gwitangi yake igwitangi bugakunda inya chubu ere gwete tugurune bugatangi mbere bukambiria kwarire rwarira chubu. In other words, I'm trying to say meya yatumba kuthwa ya ngavana wenka jawandikani jawinyange bwa mbeja chemeru jo tumiri bobo ebo biti yawe ya kwithura atigu implement resolutions cha county assembly emeru issues ira chonde chikiri impeachment imeya ya ngavana as a person butumba kuga nuntu ba meya ya ngavana one individual japanishirwa meru ponde kutwike meru county yage services for almost a year nuntu tugeta route suspension kwambiria mbere maguform committee kuja kuthi investigation but the recommendations kiri president ya forward recommendations you kiri senate in discussion na kwina dison ya kuthi suspension but recommend president suspend for 90 days kena kura chiringwa na karante kakageka muicho ugatega article 192 article sabbatical 5 article 192 sabbatical 5 yugaga atiri na kinya process yeje yonde ya thithwa the senate may at any time lift the suspension at any time kulingana na interpretation ya kwa nte wakiri at any time nditega nkoona kinya suspension yethithitwe kura chiendingwa ruju senate no yuge to lift suspension yeu na arua na kura icha ruju so again tukachoka ki the same scenario kairi another sequence so mutembe itutumba kuga Meru yonde yage services igitarire raja nuntu bathina cheka wira Mwangaza wenka ja gavana wa Meru ndenda kuthiria nkiuga gatiri you know sometimes batu kureo kona tukimiss point turi na MCAs bunge area pathuraniritwe na Kiraito Murungi na tutona bakiuga Kiraito Murungi impeach turi na MCAs bunge area pathuraniritwe kinya na Peter Munya na tutona bakiuga Peter Munya impeach thaizi antobo ibo batukomba gwitariria ngugi na kawira Mwangaza na ikawira uremi kurita ngugi nabo no uremi in fact tenabo aremi kurita ngugi na akwe Meru bonthe apart from very few para maybe bagwonka or let me use that one na wonka antere kiria interpretation ya yon tererewa so okay ja gutaka context ya guthwa gavana na issues ambiri issues na ndo kanisa Catholic the other time manto jaja atonyete nya impeachment ya mbere atonyi issues na arua aja tukarinde guru from ICT njuri ncheke ya Meru institution twinde tutwire tutete institution ya Meru batwire bayete shima njuri ya mbiri tie kundivaindwa akuru baire batatu bakajukua bageta guchoinya akuru batibanjuri beja kuchiethia boi banjuri njuri ya mbiri kundivaindwa katikati who is doing that Governor Kawira Mwangaza so does it mean nuntu kwa meya jawe Meru county yonde yake services nuntu kwa meya mtumwa that is not right. All right monthly kenda to break na daike emwe Senator Kajwang na posti tekiri mutando yawe na rwa na kuromba Meru rekeri nuntu wa manto ya bwithikire ka senators bambiria ku realize kwe makosa babwithirie Meru bambiria kuromba rekeri buru na wendo mbere kuwa kwa niaba ya Meru tukurekera Kajwang murekera muntu akamia makosa yawe muntu umume akaromba rekeri kuri mengera wa oria na kaimare ma kwariria mantu yantu barokona bakua kawira na bwiru ari ndenda mno Meru ominye kure antu batithora bai ono ntu bakothetera Meru mutembe idodomba kuria myake ile TV ne na muntu na tukiwa amwe kuruti ngo yaritite utibwa kwethi utindo tukona ground
rukiri ndoka nkiwaga wira na aritite ngwika turarongoa tiye kethiro bugi ukerekirwo buko nanga kikiondo yaku kandeku ngwiyekirwa uni burundi ari ni antu ba mu buru mwanka nyanka wonya nyanga sema ni abo ndiboro ndikoro bakethia na nya camp bari kisiasa ndikoroeta ndikwenda kweta marieto lakini muntu nabwiri kwithirwa akiminyabira kuwa na korongwa at least bomba kwa ya miaka 3 lakini ndi muntu warinku akawera no mwe ruyunka wa no mwe nyamu ano utekumya siasa amya ko yonda athani ruikawira so muntu area nareke kuthwania Meru kaba te ume na itobaishe muno but siasa ni interest kwake uninya interest ya kwake ya ninka yantu itawjura nteo yekwa uburi ko yeku na yantu interest uka iburi wetaniria tu siasa ni interest but mbere iro kuthetaira yantu then nawe ndi ke kwikakuka keirao lakini ende kinyo yantu itereye yeku akeke yari okwanjirania nayo na kure yantu nabo besa indie nubute koroshinda bibu to bamenyere ndi agaita ala ya kure antu baka yonto uko wetete twari no kwa munya tashindwa akila gereito ashindwa ndio wakila no kawaida ndio mtabei binge binkwenda Amiro bawate kubunja county imanto ni mbere assembly gamba ukaprove assembly gore magurita ngwesi ayo ngwesi assembly yonto iriko okeloke sheria kumukelokeria budget du omba koromba gwende nontu county ete wetaniria lakini ndio ngoya assembly mwe ni oversight baka thithio oversight baka mnya we mwamba bakengirwa bwende kuri assembly ithero rero tikatotharie ciothe Kenya kogo twika ngwira muntu abwiri kurita ngweki kwata mwamba kumya mwamba ke na idada akuya no keloge sheria bo kelogeria utinto kawira aendia assembly Meru bimwomba kuandika au abitake lugwa ibira assembly yoeke lugacia atithithagia lakini ibira assembly bamwe baenderwa I think miaka ile thira assembly to yethero namba igiri thamba ithatu kelokia budget kwiko ni uba kuruta yo oversight baguri sheria bakuthithia example ya nani ora si wa bond ya public service bond babe no weso bwa kumurita ni assembly mama etaka andika barua ende assembly yo na kurita ngwira yori bakengerobu so ire irate ni mbitiso ndogo tu begenda bathwana cia bawe kabunjwa MCS basituka lakini MCS bara tu nabo mtembei ni anabani na batena into lakini ba mwita kurwira Meru batu kinya senate kinya choka round yenge senate no ere gutu kakwithina yambi lakini kubunjwa kwa county boy bari tengo echo ira bagwiri kurita uti county goro bunjwa ubunja county atia betegere tu te break kidogo tukate koririe ndenda Mumeru etakimenya atiri MCA bara tu nabo Meru inchamba cia Meru anto bakarite miaka iri pamwe bao batona services kuma kithirikari ya gavana Kawira Mwangasa na igitera impeachment ria gwetwa bagetirwa mbecha bakukumwa bagayo milioni 6 monka 6 million ntete KMCA ndio 6 milioni area 6 milioni kamati angari kidogo tukenda Mumeru amenya MC pa muteterete nturori gukoreka 6 million pamwe bawe nyatu gutoche uterine ikabindi ko kare acha yonde abia na akauga uni ndenda kurungabana uma Mumeru on services tutochoke tukunje Meru nuntu bwa mwekurote kwenda gwitharia ngugi na mtochi sacrifice te buru kenda Mumeru na services wow betegeria ni tuyukie kanyaka ture marando ke biashara tuchoka kethira kithoma imwe atiantumirira burekiti utuma kinya kiri mitandao yetu katwe kanyaka ture marando ke biashara tuchoke nyuma ya ndeka inkai. Kambuni yetu ya Rhino Mabati egwethetie maguriko kugwithia kiri mabati jonthe. Kenero ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile za Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamis tile na Roman Jamil tile gauge 28 made ara maguricha gwete kuma 120 mwanka 745 wa kilomita, gauge 30 made kuma 680 na ndene 625 for meter na gauge 30 glossy kuma 575 na ndene 499 nake. Okenda beshe cia kuciurire guru ja toye murangi turiongire na arua ukenere offers cietu nawe Mumeru akiuga murojo na inchoni ukuruva mwato acha Rhino Mabati twithirwe tutugikuthondekera mabati kwa miaka nande na tutakuringa nthi
turiungire industry yetu ya Rhino Mabati irere kithoka njire na Meru gwita Ruire kana turingire thimu namba 0729 628199 kana 0740 229609 weka oda yaku ukareka ofa ya nusu mwaka igukuruka Ameru ndewerere mbere ng'ombe gekaragwa Rhino Mabati, mabati jetu tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Je, unatafuta hoteli tulivu ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na maili 7, takriban kilomita 11 kabla ya kufika mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano, vyumba vya mikutano vya kisasa, kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa, sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, camping na mahali pa watoto pa kuchezea, vyumba vya kulala vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au kongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Tuna ofa maalum ya bidhaa teule, burudani ya karaoke kutoka kwa Wanji the Songbird kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili jioni na mengine mengi. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. In Zari, nothing is certain. I don't think we'll ever be the same again. Will you survive the jealousy? Unajiona tajiri eh? Zitaisha tu tuone utaringa na pesa gani. The secrets? Ukiambia mtu yeyote boss. Nini uniambia Luna? The deception? To family. Will Nina survive Lola? How is this possible? The ultimate face-off. Zari continues weeknights at 8:30 on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163, GoTV channel 3. Bueno tuwete na mbere kurumira mubango ya RSS otubodo warimbite kiri baraba umbite otuma ntumiri chio kwina Faiza Karazi ariwa Kawira must go ata aende Komutai Nyeri ata aite Waiguru wapande na washuke this time round. Kenyans are watching. Tutasadimia the Senate wa Mukaria Kawa. I have decided to sign with the governor because there are no grounds for impeachment. Meru MCs, they are abusing their power by impeaching governor without any compelling reasons. Titus Mudoya akawa these MCs are so boring. Governor ni mama Lewis Morie Kimathi akawa even the Senate should make decisions considering the thinking of Meru people. Huyu governor wetu ashirikiane na mtu yeyote Meru sana sana viongozi wetu. Miriam Mutura akawa Meru people and the county assembly are seen Kawira paying someone his full salary plus allowances were in remand for allegedly killing of sniper Kawira Mwangaza. Alright, sawa sawa. Hii ni moti ya commentary kuma kiri akari ba county Meru na Kenya bonde paraba utona kiri mubango yo na bwana Mantle arako kinyete tha ine ndi kwena division kwe antu ba governor Kawira Mwangaza na kure antu bara ba kuwa governor Kawira Mwangaza ethiate Kawira Mwangaza hane. I remember sometimes back kwena MCs baraba wa batiri ngwende ne wondicio na beta baike petition kiri senate iwe ya kuthikira mantu ya but mwankathai kinya senate ite ya kuona ground ura mantu ya yakarire. So perception yero ni ati governor kakuonelwa kuringana na thiati bawe baba ngena bo badu governor narete kuritangwe. So na narrative imbibi atumire senate ire ya kuona tena nere Meru bakira mwanka MCs ba impeaching governor ya thatu. I think we yomba whether the senate kusindiri kanara senate ye iroko edero kwina accident ya na bamwendali na kadhuri senator ateria wa bakea ringi
I think ni itariu kana itha kwi mantu yare but in the senate ibo bakomia onto bateire lakini batwe bora tukomia MCS baba inge beto ba wondi suitari twangui kinyawo kuwa no kawira support okawira aketa wondi ekera umete mwaka yoyo rathirire base cia ward fund cia milioni 15 cia no MTF wondi cionthe ikwari na mbeca ira setenge kuritango eko whether woka irasi whether iko thithia roye ndenda muntu umwe tu ete arakwira isipokuwa ndonera akirura something kibirisha utiki ndukinge ndona kawira okete mirweji ndenda muntu ekone neko aturingire mbicha atutumire ati MCA bo majority 4 of them bari wanga bana naritite ngwibo ntu ba musupport ende we mutembei muntu ya Patrick Ontunene example kana mawira bakwira mama naritite ngwi wa watanira abo kinyote kuthwania mawira no wa mwendete karibari tukwirenge no wira karibari njeso waende ruko akaetana iru akaribari ateginyao iseneti no waikitie ruju akawika wira ando bamuburu no bolelia tu na miru twa banjanji bandaye kusi woni bimbu atrema tebe muntura wenture wakuwa gabana imama atwere imbi na bibiyo kinya batu twetha otone kusi miru tika miru tio tutishe miru oro kuwa kwikendo mama athithite kana birabwire kuthithia na athithite atwire MCS bedi tangu yo bakawira ri weto rona wandikite ofisi yaku imagine anto bakwera babare wambia na rieto kwera anto 70 kabaera ambi meru ofisi ngabana arare kera wambi ewandikite anto 70 manto ya mwanto ameru bakare akolele barona makosa yani lakini kwa makosa ya manina ya manene ge yange haya example kutora TV ne gavana mzima kuwa mwekoro sniper na changiri milioni 86 ore mwekoro yo biekeri accountine ingirima na ele 60 mwekoro ura na thamire nyamushi na torokere muntu tikuthwania atikona bitu kuthetera ni antu baba kuinyelwa utheri rira muntu aoki governor aokira eta press antu baba ari aibariria akawa antu bara borwere sniper bara borwere sniper nka make sure go bekera the best lawyers na muntu atikona onto kinyabu akibu kwana kawira woni mutembei kinyoke tho ani mwana kwa achukiwa na korwana ethrogo mutethie ni mutethie sinia maji data byombo bya bare ntora kuruma family ri kweri nambua imagine ndewe muntu akiwa mwekoro na rwe prando ri kwe prando yana nwa mwene muntu mbibito ma family ye ndia bibare byonthe muntu omweta sibitare atetha ni imoyo maisha ya muntu utindo bya na nwabo kusubame limbige ni thine tabake wetetha sha muntu omwe sibitare riro atura obwo ngaba na msima uwe mwekoro sniper no rwe prando na nokero nyumba yehia bubu kwana kio mwane ndakura mto deputy rawale deputy jaji mkuu barasa na akwerie muntu age oto na rana so integrity ne kwenda kana ke leader muntu ekiongozi wende kinya woni mutembeire nkoro ari anteto si mbe nteburi witambere yantu ringi muntu mutongori na buri gwetho akithima mihambo yewe na buri gwethro akimyimbi na mbia kuwa kusikanywa kam muntu awetwa ngavana CEO county munene president wa county akari ntetu itimbe ya irathita acio ni assembly agwa biongozi bo kwanza nyaba tegerete yonthe wete nyaba MCA bo boyere mwegoro sniper na trona wete na nto bake bakiwa so imantu ya bwiri kole Luis Senate na jirembe baraba kuwa ne afuase bake tutekore atwi mende abatuthika na cianga bana imama muntu wenthe mwekuru imama ote mama ntomurume ari nurongo tuite ngabana imama ende goto batuthika na ciabu lakini makosa yara kawira abwithetie thai na yara MCS baitigetie inkona iya marito ke yara yonde ya itare ringi okay mantili ari makosa ra mama kuriganitha uyo marito site ya yara yange ikitwa the other two times lakini indonere legal advisor mugambi manyara akiaria agwa maite ya ngavana ikitwa yo kaya turo chokerwa na nyate ku link gavana direct so agwa MCS Bamiru
waste of time bena buo na gavana utena waitite so illegal advice okuwa so this is from a legal mind so it seems the county assembly amero kinyayo never atime bio karande ikaidwaniria rengi obukithia maite ya no yara baturo chogera na yatikwa na yago ngavana nande the good thing ka illegal advice okuga illegal advice no true, yes. you know legal advice ojo no advice ite kawira then go operate legally ikeja kuthwa wewe ngwana na kumu advice go operate legally akethwa mando ya jonde akuthithia ya tisheriene then tutikwe expect kinya jaja ngethera kiona sheria kirijo mbuge atiri mantiri arike kuga it is true impeachment yeje tha ici nio ino ritobo bunene nkurukie impeachment ile inge chikurukite reasons sometimes you know antu ibajukagia ndeto baka chijo on the surface kintu kira kiri important kiri senate igo prove that kantu kidogo kule example nje kama antiri kuiwaje quote again and again Nancy Barasa are deputy chief justice the first deputy chief justice after katiba ya 2010 kintu kira kianirie Nancy Barasa ikurega guskirinwa aki mwari nejo gutonya supermarket agwata mwari uwo muskirina ngand wa mwari matu ibwanganire bako ni Nancy Barasa niki teni untu kontu bura bwebu nene muno ini untu number 1 imakosa number 2 bweno koje bwakongana makosa jaja kawira mwangasa ikitwe na jo this time round senate ntagete motion ile ya mheshimiwa Sendikei aikidie ndene ya mbunge imethomete na ndamita through evidence ile atiborire mbunge no menyekire county assembly pata tuonerie evidence on the ugaba no of course motion ni yao ni ya mbunge eji so na leo expect evidence tuonwa kiriari iseneti lakini kinyanga taka jare hakibonanirie examples ile hakibo na ile asaitete kiri motion personally I'm satisfied that cases ichi kitu mbere ya senate chi concrete chi evidence yekungana na evidence ngani ku prove beyond reasonable doubt that Kawira Mwangasa are associated directly na makosa jaja you know the other impeachment meya jara jonde nyakawira na kinori jaga ijari meya ni uri akeuga gateja akwa ijangania so na kinori jambere mai meya indi akauga teja akwa ijao so this time round I know mheshimiwa Sendikei na timu yao ya assembly ibatekete time kuhakikisha that meya jara jonde jari kiri impeachment yeji jate kugwetanira na Mutembei kana Alex kana it is governor Kawira Mwangasa mbuge kuringana woni ndina all confidence iraendekana kiri impeachment yeje nuntu tugwitikaniria maweya tutigwitaji kuona a very big mountain either hatika small hill but ka proven beyond reasonable doubt kintu kira mpumba kuromba Mumeru igitare atukinyite iri agwita marune kuromba Murungu akunire senators metho na mathuganio bethuro bakionwa evidence yeje iba kuona uma bubungo iburiku nuntu you know taka senators barara Meru batura counties ciao na Nairobi so Murungu abarugura metho na mathuganio na matu bethuro kintu kionda gikionanwa iba kuona uma bwaki iburiku nekeja kwithwa agakuri no kutha kwina irundu bia gukunikania you know you cannot mtu no edere akili na ketho atishinya sheria it is true no thome yo no kare mwiko kinyo interpret yo biuto maona wakili bakingangana amba ithe mugambi manjarari ara represent mtu kotini ko yonkwenda witira bila bakui makosa yara ya shoka erwa example imwe ya bantu iti ni arike senate embere na yele bi assembly bene wetha ikaba ko prove uraba wabo ariba uma kusintu idine tere na county yetu iraringo penalty 4 million and ubana 16 million share tawo theri no nduba muntu kubuta twathivia dedembi sheria na ikaba ko prove burato wabo antu idine uma no ntoko dine ba 100 iba ero million inya buibo mwe CEO wa bond public service bond baro yo andikita we ngona njara shawi Kawira na sheria do mwetegeria ba ango kwa example makosa ya maka yanku miye no saindi boko wana aya anto bagwa nsamba mbele angana bao utimdo ushakura
nsamba bethi nuntu assembly tino weso boba impeach ka obenga ebibi atomete be kuona be na makosa ya maingi yong nsamba bethi na kiambia direct bari recommend ke ngavana amwere nuntu antu bai baku na tubeta nuntu babona boba kuria kuthi kwathikira assembly ubenge so kawira ari akuinga ba no kengo ni assembly nuntu na rere kulitangwirere mbi yewe so ombo kuona mwambi akia yakawira hinya kana bo bange ba nao kenda bona nimbi bakurira bamwe tukaita koti tukathithi but assembly thai bakire tonto ogura barenda kuolelia ikosa no saindi makosa ya maingi lakini ya moto ona yari akuru saindi bwayo ukoye ita oyaye no saindi bokwana na mwamba Mutembei atitheka wai no reke ni makosa ngiri ginyare mware no saindi no kuyeta thimu ya mantile na ne yo gwato nyo kote thekerwe kate kwenda ya dano to buru bito bi assembly with the thai ko buru makosa yo ya dato keni kure ambesha besira kuona bakiwa mbesha milioni angai 110 niri na njara iba ko buru ya mbere bererwe betere auditor general arete report yewe thai be na report ye gone na mbesha hii anto baba twire gorwa nambi na njara beno saindi bokwana no nto be na report ya auditor general anto baya gothwani anto bara bare assembly ra kabare ana na thomi bondo demdo de thomete ara kwena maloya assembly wire guthai kwena thombe ba PhD bai kuba kuthoma thai ba kuthoma anto babe au ni athomi yake utinto begireta bio tebia bio rongo bira mugambia guthwani eta kwakio na wakile no ankwire wakile eta kwambira na woro anite na kwira bwashinda na obuno komya muntu na kwite akwira saindi toka thogio saindi ndo saindi borego ndo wakile korogora mando yaumi kendo muriambia lazima akwire otebo tokathiria. Okay, Kaime, the worst scenario kind of the best scenario tu, for example Governor Kawira Mwangaza achokune mbunge ya Senate na mpathurire wa ate kawe na MCA ba Meru scenario Meru moving forward ikethire kariate mbuge mbere nchoke kiuriga scenario Meru ithire kariate kandombe bururu trombe murungu agachoka nuntu tutikwenda thina iji cheja kwenderea Meru kawe no to personal against the governor no nothing personal na inda kwirire okaire well issues iria woni bonete mawiye ya Kawira Mwangaza chamwe ja jonya jatire kiri impeachment yeji buga ne ukoje jagirie jakwa jara woni mbene woni my personal issues for example ituonete aretete antu bagwitwa sijui traffic marshal or something paterrorize mutindo jo munga gwatwika biashara pa matatu patikumba kwa operate Meru town paterrorize munga gwakaraje ka Meru town yere ntimenya nkamiteganiria na town iriku kwagita wamba kwagita ukora kwagita winyangia aja mutindo jo Meru personally I have issues with that nuntu abiachara babatere kwewa an enabling environment ni thirikari kemba bomba kulitanguge yao na so many other issues inquiry to kaire ndakwira kwithwa kamati tembe cheta kire MTF I kashifuro yorete Meru county antu beto batina mbecha mibuko nuntu batina ngugi kya kulitana thirikari abiashara batina mbecha na mubiashara ora weja watenda ni thirikari no witaka kurangu aria akareirio terine ageta aria ange akaeja na ibaruka mbecha tikathiuruka na county ya Meru itena kashifuro ni untu bwa ntetu iria Kawira Mwangaza agwitithia kugi in the worst case scenario ndirene office the quarter sere sub county ya kwenu kengo contractor ankore agweta muntu oguma Kirinyaga. It is true. Contract kengo gwenu Mutembei na oria no roka ke kwikinya muntu ontoro omwe o kimutubwa na rero but okuma Kirinyaga imu Kenya isawa ganda gwera waraga imegwa cash flow irege flow ireta ku flow Kirinyaga bibi to mago thogo na devolve government igende nyambesha contract bamatile na bange betho be devolve betho ibaba kwewa ngui bwana Mutembei ria tukwaria pasore ya kaimenya inte contractor so kinya contract chikaeja no Meru kaimenya ate na contract lakini rira chiketa kire contractors mbuga no menyo mwe baire batatu bana contractors pakona ngugi cash flow ni kuoneka Meru Mutembei tenders tia Meru county iria Governor Kawira Mwangaza ejene ome ya Meru na twina antu capable bomba kulita ngugi
I can tell you kiri mwaka jumwe is more than 2.something billion. 2.something billion. So kidogo in my question, kuma kiri tenda chia chibitale Meru General. Kuma kiri tenda chia waka jana huku kwa mantere yake Ndamwira kuweka. Kuma kiri tenda. Kinya simiti emwe tauro antore. Kinya tenda chia provide health cover ya Litingo ba Meru County. Tenda chia kuma waka naru na nara kwa industrial park. Tenda chia barabara uchi weta na MTF. Ngavana aliyeja na Meru. The worst of it. Ito kuona ngavana Kawira Mwangaza la hizi appointment ile ambere kuthithio of late. Tote kugatano chia our brothers from kuma Giko Nyeri what have you abadhuki ni antu betu. Lakini tuliona ngavana sijui county solicitor general sijui county attorney county revenue mbondanga wo alita kuma home. Aita kuma home antu ba Meru ibangana baba kwa wanguge na au home na au agweta kugira antu. And we are not saying it is wrong kwa mwiko nguge kana mukalenjini kana whoever. Tuena eko bakaraga Meru na bajukire Meru bara convert bara tuika. Yes, imuchiarirwa eko lakini ni Meru. Turi amwe utebana enkere ngugindi kethago kwenda kwa mwiko ngugiri. That percent area ikiri katibene ya antu bakuma Ome County. Te necessary bakuma Ome County completely Ome. Kule antu bejere bara chia similiti kire Meru na bara tuika betu. Pali recognize yo by 30%. Tiga kugira antu kuma Ome, gutino ba kwa associate na Meru, beja ba watambe jira ba wataka beta na chiome na au bagata ku develop kuntu kungi ute Meru. Kiuria yaku. Yes, kenda tureikia. In the worst case scenario, Governor Kawira Mwangaza akeja gucoka Meru. Nteko menya bura bomba kuthithika ni untu impeachment ya mbere agwita senate ya chokwa. Wengwa ugire aruria akiaraia na senator Tobiko. Betete Meru kugwatanira na atongeria bonthe kugwatanira na MCAs na guchinje muritire jwangu gitumbe kuritariria ngugi akwejari ile ambirie gwita na ambirwa ile ambirie ya more worse than it was ai kwa seneti ringi woi to burungu tainyi ya buruna mudharaba jore ara jora muraja jora karembe na arua karembe jora gweta mudharaba jora muraja jore agu ainyi ya burua karaja nteko menya bugembi ainyi ya kapisa na akiuma kwa ugaito nkiuma jojo the next thing ira betete kuthithia ikureta ngwataniro kire njuri kire atongeria bakanisa kire MCAs betu akuma agikinya keria ari iguru ria ngari na akiuga barambikitie ara kari bari kinya gorikana so inyatha iji akuma impeachment ya ijiri iro muntu ja sniper ejire oragwa akuma impeachment ya ijiri iyo anaba mheshimiwa mwendari bagwita na njira ite kwereka na ngavana kulink kima kidogo hatukuthiria time is up. In the worst case scenario akeja gucoka woito murungu na tuigwa kiao nuntu Meru County ntikumenya ithirwe kariate Right, Mwantile na second that turiki mabango mbere nkwenda kwa maromba atorombete either nyamurungu no lelacia akaiberwa Meru kiao ndina yana koyana atira katoria thine turite na seneti uratu wira kwanjereria ibo lelie mantu yana uma bakolelia bira bia sheva senate ibo lelie mbia assembly retete imbi nambi bathitangite kimathitanga yo ba ite amba na bira bireti methene tibira mtu ake ya kuindefend yabio. Yeah. Wow. Thank you very much Bwana Mwatile Bwana Kaimeno ntubo kuona kanya kwa kiri mubango ya siasa Ameru nende ni wetera ruyo Juma Jumamosi Jumapili Monday na Tuesday Meru kethira kimenya kithira bakethira assembly maite yo yara bathitangite yo ngavana ya itikirika kana ya kethira yetewa na ngavana chokendeni account ya Meru kana maite yara thitangie yo kethira itikirika na ngavana ethira kebelo ni bunge ya Senate bowetera nende ni utira wambi po Senate bwethira bokiuma ntuko ya Jumaine ono tukunye mubango muthio mubango yo arwe siasa. It has been done and dusted.